bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunya ng Martes. Kami ang maatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, 10 LGU sa Albay na reclassify kan Department of Finance base sa indang annual average income. DC surveillance kan Albay Provincial Health Office pinaksog dahil sa pag-itaas kan kaso ng dengue sa probinsya. Annual incentive kan sobra sa 1,000 mga community health workers sa primer distrito kan Albay na resibina. Coconut Farmers and Industry Development Plan on the Go as in CFIDP Roadshow inatenderan kan sobra 400 na coconut farmers sa Albay. Sa lado nasyonal, SSS pigdistribuir na ang 32 bilyones pesos na 13th month pay asin December pension. Pagpirma sa RCEF Law Extension atab na Christmas gift sa mga parauma. 2025 national budget pigdalauman na pipirmahan ni Marcos bago magpasko. Basic Education Mental Health tabang para sa baskog na kaisipan kan mga estudyante segun kay PBBM. Sa ibang nasyon, ipigrukiyaw kan mga Syrian refugees sa mga iba-ibang nasyon ang pagkakatangkas kay Presidente Assad sa iyang pwesto. Baretang Sports, UP sarunggana na sana kampiyon na sa UAAP. Ngunyan sa detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. 29 LGU o Local Government Units sa Kabicolan ang nagresibi kan prestiyosong 2024 Seal of Good Local Governance o SGLG Award kasuwapan sa Manila Hotel. Sigun sa Department of Interior and Local Government Regional Office, piga midbid ang sendang mga naginibuan sa paggugobyerno asin kapasar sa mga key pillars na pigbabasehan kay banana ang financial management, disaster resilience, asin social protection. Sa Albay, kaibanan sa mga awardee ang gobyerno provincial kan Albay, gobyerno lokal kan Tabaco, Legazpi, Ligao, Kamalig, Daraga, asin Polangi. Sinabi kandi ay LG Bicol na aktibidad pagpapailing kan pangako kan mga Bicolanong leader na mapakaray ang sendang pagtataon ng serbisyo publiko para sa sustenidong pagtatalubo. Sa kabilugan, 714 LGU alay sa iba-ibang parte kan Pilipinas ang natawanin SGLG Award ngunya na taon. Puga-pugaan pinagigibong disease surveillance kan Albay Provincial Health Office. Kasunod kan halangkaw na mga kaso kan dengue sa probinsya. Hali sa mga pinakabagong datos kan PHO Provincial Epidemiology and Surveillance Unit magpuon Enero sagkod Nobyembre ngunya na taon. Puminakol na sa 2,436 ang kabilugan na bilang kan dengue cases sa Albay. Naglangkaw ininin 7.88% hali sa 2,258 na kaso kan bulan nin Oktubre mantang mantinido sa 5 ang bilang kan mga nagadaan o may 0.21% na case fatality rate.
magpuon Enero sagud Nobyembre ngunya na taon. Katakod kaini mahigpit na ipigpagirumdom kan PHO, PESU sa publiko na mantiniron ang kalinigan sa kapalibutan asin likayan ang pagkakaigwanin stagnant water lalo na ngunya na panahon kan tag-uran. Sa ibong nalado, suminakat sa 226 ang kaso nin whooping cough o pertussis sa Kabikolan. Sa pinakahuring datos na ipinaluwas kan Department of Health Bicol Center for Health Development, 141 ang naarestro sa Albay, 39 sa Camarines Sur, 39 man sa Sorsogon, 3 sa Masbate, asin 4 sa Camarines Norte. Mantang daiman inaresto ka nasabing helang sa isla kan Catanduanes. Kadaklan sa mga kaso, may edad sa rungbulan sa God 75 anyos. May restanto 2 pasyente sa Camarines Sur, asin saro sa Masbate, ang nagadan dalan sa helang na pertussis, ang pertussis o whooping cough, sarong kaulakit na helang, lalo na sa mga umboy. Katakod kini, inavisuan kan DOH ang publiko na tulos na magpakonsulta sa pinakaraning health center kung may simptomas kan pertussis aro kan sipon, abo, asin kalentura. Kapag maglalapa ang abo sa laog nin saro o sagkod sa 2 semana. Sobra sa 400 na coconut farmers hali sa Albay ang nagpartisipar sa programang Coconut Farmers and Industry Development Plan o CFIDP on the go as in CFIDP Roadshow. Ang mga coconut farmers hali sa anum na LGUs sa primer distrito kasabay ang Santo Domingo, Bakakay, Malilipot, Malinaw, Tiwi asin Tabaco City. Kasabay man ang kinatawan hali sa 14 na CFIDP, co-implementing agencies, CFIDP program recipients, siring man ang mga health asin medical volunteers hali sa rural health units kan mga munisipyo. Katuyuhan kan CFIDP na mapataas ang dilhensya asin maging produktibo ang mga coconut farmers sa probinsya kan Albay. Naresibi na ang annual incentive kan 1,517 mga community health workers sa primer distrito kan Albay. Sigun kay Dr. Estela Senet, enkargado kan Albay Provincial Health Office, ang insentibo taon na napigtatao sa kada selebrasyon kan Albay Health Workers Day na iyo ang paagi kan pagmidbid kan gobyerno sa serbisyong hatod kan mga ini sa mga albayano. Dagdag pa niya, para sa monetary incentive, nagkaigwaman ng programa raffle draw kan iba-ibang mga appliances asin food items bilang pamasko para sa mga ini. Nakaresibi man nin 1,000 pesos kada saro gift items na nasa 1,029 mga barangay health workers, 328 barangay nutrition scholars asin 160 mga barangay reproductive health officers. Sobra sa 1,500 na mga parauma sa Legazpi City ang natauwanin mga banhi nin paroy kan City Agriculture Office. Kasuhapon kan pinunan kan nasabing opisina ang distribusyon nin mga hybrid palay seeds as in certified seeds sa mga parauma hali sa mga barangay sa northern as in southern barangay kan syudad. Nasa 700 na bags nin assorted hybrid palay seeds as in 300 na bags naman nin certified seeds ana tao mantang an ibang mga parauma an matatawan nin parehong tabang oras na mag-abot an mga banhi sa masunod na semana. Katakod kaini pinasalamatan kan City Agriculture Office ang Department of Agriculture asin an PhilRice para sa padagos na suporta sa programa kan syudad na may kinaaraman sa paroy asin bagas. Sampulong local government units sa Albay ang konfirmadong na i-reclassify kan Department of Finance susug sa average annual income kan mga ini. Nakapalaman sa Department Order 74-2024 na pirmado ni Finance Secretary Ralph Recto, nakasabay sa mga ini iyo ang Legazpi City na hali sa second class, Sangunyan first class city na, mantang ang Tabaco asin Ligao City nasa third class hali sa fourth class cities. Ang mga first class cities iguan in average income na 1.3 billion pesos pa itaas, mantang ang third class cities iguan in income na 800 milyones pa itaas, alaga de masubra sa 1 billion pesos.
para sa municipal level. Nasa first class municipalities ang Bakakay na dating second class, malilipot hali sa pagiging fourth class, asin Piodoran hali sa third class. An Malinaw, Manito, Rapo-Rapo, asin Santo Domingo nasa second class municipalities ng Unyan. An mga ni tanda kan pagiging progresibo pag-uswag kan ekonomiya mantang nagdakula man an annual income sa sendang nasasakupan na banwaan o syudad. Epektibo na sabing Department Order sa masunod na taon baso sa Section 9 ka Republic Act 11964 asin Rule 3, Section 10 kan Implementing Rules and Regulations. Siniguro kan PNP Regional Office 5 na magpapadagos an sa indang espuersos na labanan an illegal na droga asin siguruhon an kaligtasan kan komunidad sa bilog na Kabikolan. Matatandaan uminabot sa sobra 1 milyon pesos an kantidad kan illegal na droga na nakumpiskar kan PNP Regional Office 5 sa 23 na operasyon na nagresulta sa pagkakaarestar sa 26 na katawo magpoon Disyembre 2 sa Good 8 ngunya na taon. Sigon kay PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, padagos an sa indang mas pinakusog na kampanya, mantang hinagad man kainian kooperasyon kan publiko para sa mas matrayumpong mga operasyon kontra illegal na droga. Iyan ang primerong gabtangkan, mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito. Choose Kulitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Drink responsibly. Ako po si Alfred de los Santos ng Ang Probinsyano Party List. Ang Pasko po ay panahon ng pasasalamat at pagmamahal. Naway magdala ito ng kaligayahan at pag-asa sa bawat isa sa atin at magsimula tayo ng isang mas magaan at matagumpay na taon. Isang taus-pusong pagbati ng maligayang Pasko at maligong bagong taon sa ating lahat. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit angat ang lahat. Kong Joey Salceda, albayahit angat lahat, oh. Albayahit angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang tao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa kung banwag. Mga gayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, Provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan ko langi. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble.
410 lang yan, sulit na sulit, mapapaulit. Nor Cubes Doble Pack! Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Mga padaba kong kay Manwa, ini po ang sa indong servidor, City Councilor, Manny Kulaway Ribaya, Canligao City. Agum ko po si Board Member Dr. Eva Lopez Ribaya, Antad Sidiri, kan St. Stephen Optical Clinic, Ribaya Optical Clinic, asin ang Putok Bulaluhan sa Kalsada, Ligao City. Ngunya na Pasko, ini ang panahon kan sa tuyang pagserebrar sa kamundagan ni Nenyo Jesus sa Sabsaban. Ipamati ta asin ipailing ang banal na kahulugan asin espiritu kang Pasko. Importante ang pagtarabangan asin pagkasararo sa pagpamikbi para sa luway-luway na pagbangon gikan sa perwisyo na dulot kan kalamidad. Sa Giraray, ini po ang sa indong servidor, Ligao City Councilor, Manny Kulaway Ribaya, Board Member ng Sigma Lambda Pi, 3rd District of Albay. Kasabay ang sakuyang buong pamilya, asinagom na si Dr. Eva Lopez Ribaya, minapaabot ning magayang-gayang Pasko, asin progresibong bagong taon sa Indogabos. At bukas ay araw ng Pasko. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Pigdalauman na pirmahan ni Presidente Bongbong Marcos ang propestong 6.3 trilyones pesos na national budget para sa masunod na taon. Sa pahayag ni Presidential Legislative Liaison Office Secretary Mark Leandro Mendoza, kanapoton may kinaraman sa pigdalauman na petsa kan pagpirma para sa budget, binilogan sa rong technical working group na nag-iimay sa version kan Senado asin Kamara de Representantes may kinaraman sa propestong budget. Ilalatag man ang final na version kan Bicameral Conference Committee asin ratifikaran kan parehong Senado asin Kamara de Representantes. Pigdistribuir na kan Social Security System o SSS ang 13-month asin December pension na nagkakantidad nin 32.19 billion pesos sa sobra 3.6 milyon na pensyonado. Sigun sa pahayag ni SSS Officer in Charge, Voltaire Agas, na naidistribuir na kan Nobyembre 19 ang primerong batch sa 2.9 milyon na pensyonado ang pension na may totalmenteng 17.9 billion pesos na may contingency date na Disyembre 1 sa Good 15. Mantang naidistribuir naman kan Disyembre 4 sa 1.52 milyon na pensyonado ang pensyon na may totalmenteng 14.3 billion pesos na may contingency date na Disyembre 16 sa Good 31. Dagdag pa ni Agas na ipigbusol ang early crediting kan 13-month asin December pension bilang atab na pamasko asin pagtabang sa mga pensyonadong pwedeng nagsapar nin serya nin kalamidad na nag-abot sa nasyon. Bareta hali sa ibang nasyon, ipinagrokyaw kan reboribong Syrian refugees ang dagos ng paghali ni Bashar al-Assad sa pwesto. Dakol ng mga refugees ang enot ng naghali sa Syria asin nagduman sa iba-ibang nasyon para bayaan ang brutal na administrasyon ni Assad sa laog ng 50 taon niyang pagtukaw sa poder. Sa Germany, ginatos na Syrian refugees ang nagtiripon-tipon sa mga tinampo sa Berlin. Pugol ang mga poster na pandok ni Assad. Minarakahan ninda nimpulang ekes ang pandok ka nagdulag nindang leader mantang pagkukurahaw na magbuelta na ang pag-asa para sa senda. Sa Sweden, ginatos na Syrians man ang nagduman sa mga tinampo asin pigbandera ang mga ini na may kolor na berde, pula, itom, asin puti na yun ang mga official colors kan Syrian opposition.
kaparihong ladawan man ang mailing sa Dublin, Ireland, asin London. Sa Turkey, saro sa mga kataning na nasyon kan Syria, dakol na refugees man na nagduman sa syudad harani sa border kan Syria. Igwang 3.1 milyones na Syrian refugees sa Turkey ang saro sa mga nasyon na pangenot na pigdalaganan kan mga residentes. Baretang Sports, sarungganan na sanaan kaipuhan kan University of the Philippines para klamaron ang tropeo kan UAAP Season 87 Men's Basketball. Idinalagan kan Maroons ang Game 1 victory sa Best of 3 Finals kontra De La Salle University sa score na 73-65 sa Smart Araneta Coliseum. Pinanginota ni Quentin Melora Brown ang pagrapado kan UP sa kinamadang 17 puntos, 9 na rebounds, 3 assist asin 2 steal. Nagapos man sa 1 point sa second half si Kevin Kiambao matapos pumuntos nin 18 sa first half. Pwede nang tapuson kan Maroons ang final series sa Game 2 sa Miyerkules, Desyembre 11 sa Mall of Asia Arena. Ultimo si Ritales kan Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Reyna aga po. Tapos sa tuyong update sa kamugtakan sa panahon, Intertropical Convergence Zone ang nakakaapekto sa solnupan na parte kang Mindanao asin Palawan. Samantalang shear line ang nakakaapekto man sa sirangan na parte kang Central at Southern Luzon. Asin Northeast Monsoon ang nakakaapekto sa Northern Luzon pati naman sa ibang parte kang Central Luzon. Dahil man sa shear line, ang Kabikulan nilalaw man pa man ang magkakaiguan ng mga kalat-kalat mga pag-uran asin mga pulupulong pagkikilat pagdaguldol. Kunsain posible pa man ang mga pagbaha o pagguho ng dagalin dahil naman sa mga katamtama na kuminsan may makusog na pag-uran. Iguaman gale warning sa mga baybayin dagat kang Camarines Norte, Northern Coast kang Camarines Sur, pati naman sa Northern asin Eastern Coast kang Catanduanes. O kaya delikado man magpalaot sa mga nasambit na kadagatan, lalo na sa mga nagagamit din mga saradit na sasakyang pandagat. Ang tinatay agwat kang temperatura kunya na maghapon, 25 hanggang 32 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsira ng alas 5:57 nin aga, masulno pa siya na alas 5:19 nin hapon. Alidigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudjo. Yan mga tugang ang detalyes kan mga barata ngunyan na Martes. Sa pangarang kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostaza, Jenny Balyaran sa Newsbase, John Dapolis sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako ma po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos kan sa inong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7.